Narasimha Vamana Bhargava Raghava Krishna Bauddha Kalki दशावताराणां मध्ये।